Ang sa'yo ngalan na ni sa imong iro, Len. Hi, Apple. Come, come, come. Wow, just... Dili, good boy ni siya. A good girl. Hi. Wow, nag-exercise siya o nag-stitching. Hi. Hello. Hello. Hi. Dili, di siya mamaaklin. Wow, buton ka siya. Kasi yung pan-ani niya. Hello. Hello. Hi. Hi. Hey, baby. Hey, baby. Ooh. Come, come. Chut, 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 chut. Oh, what happened to your eyes? Gipiskat ka? Hello. What happened to your eyes? Gimuta lagi ka, gipiskat ka?